Yes. Okay, guys, we're going to uma. We're going to uma. Maduman po kami sa tito ko, sa uma. To Umi. Naba. Naba. Okay. Ito yung si Dora the Explorer. Dora the Explorer. Yeah. Oh, wag kang duwag, humarap ka. Yeah. Dora the Explorer. Tapos napadari, nas naiapon ko nin Don Silo. Dora the Explorer. Another day, another vlog. Sulitin ang vlog. Hey, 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 I'm on vacation every single day. Love my occupation. Hey, hey, hey. Ito yung pasalubong namin. Pasalubong. Ay, si Wilma nag-uli. Ha? Ah, okay. Kala ko nag-uli. Iyo, iyo. Noy, sain ang agi, Noy? Maiba ka samo? Yehey. Uli palan si Dave, maiba sato. Masakat ka? Dave? Pwede baga ho. Nagpo-focus kaya ko sa agihan, ta baka padari na sa ako. Aram yan ni Dave. Balik-balik. Aray ko, shit, matangahon. Ay, putay. Ang sakong gown. Ayun na. Wow, magayunon ka dyan. Fresh ka. Yeah. May sadiri. Hacienda. Hacienda Luisita. Mag-apod ka ni Bad, kagaton kita. Okay, we're here. We're here already. Yeah. Hi, Dora the Explorer. Dora the Explorer. Yan, pinapti ko na ang gown mo. Okay lang yan. Sarong lalabahan lang yan. Ay. Ano kaya ang dala sa MTU? Sabi niya? Si ano, si Lutoon, rayaon sa magad pala. Oh, ikaw naman, videohon mo naman ako. Lain, lain. Ha? Hala. Ayun na, oh. Ang ido. Paasak man. Alas lang, di ka mga gat. Di man kami, ano. Alas lang. Ha? Matakoton. Matakoton, matakoton. Sige, magana, sige, sige, isa lang, ma. Nakabidyo ka, sige, papapulsa ka. Dai man, dai man yan. Ay. Ay, malasang kamot ko ni. Pinagtunan ng tilapia. Ano yan? Hindi yun. Dapat na, naghahatod pa. Sabi, Okay na, di ba? Takbo, girl, takbo. Si Dora the Explorer, ugmahon. Ang Bicolanang Oragon. Paano pa din makaagi? Siyempre, aram mo na, strategy girl. Oh. Oink. Dora the Explorer. Dora the Explorer. Okay. Suksok. Oops. I'm on vacation every single day of my occupation. Hello. Jokelyn. Hulugan ka dyan. Hurubal na yun ang Tita Omi. Yun naman eh. Mauragon man yung manggang ini. Ay, haloy-haloy na panahonan eh. Dawa, dyan harubal na, yung sa baba. Tatao man ako magsakat. Siram. Uy, yan na. Uy, ano daw ko rin dyan, Minggo, oh. Oh, ayan. Masiram na yun, yung alamang. Oo. Mga ano na po yan, hinog na, makanos na yan, dai na masiram. Ganda ng mangga. Si Dave. No, Dave? Pinaibasan ni mama mo? Masakat man ako eh. Pwede man garo magsakat. Dayon. Tito Omi, mag-iba ka. Ma-swimming kita. Iribang kita na, Tito Omi. Ang Uncle Edwin. Iya, ay, iya, pag-abot ni Papa. Ay, uto, ye, oh, may dakulaon, ye. Kuan ang panikdol, uto, oh. Uy, ay, iyo. Puro ni nga ni. Naiinitan gay, ang gay, hurubal yan. O, di palan, Tito Omi. Nainaw na. Tito Omi, urode sa baba. Dai man po ni iniirikit. May nag-aaragi digdi. May nag-aaragi lang. Oo, init taragas na. Dai pa yan. Ang lubog, lubog ang ano, lubog ang Ilungan mo, ho. Huy. Ayan, sige, selfie pa, oh. Sige, pag ika dyan na, ano ka nang ang dugta. Ang dugta, ang dugta ka iyan. Ang dugta ka iyan. Masiraman talaga. Oh, dakulon Indian mango. OMG. Ang baba niya lang. Ayos, ayos, di ba? Ayos ka, di ba? Mahulugan ka dyan, Dave. Uy, madugta talaga yan. Mong hinahalim. Hugasan mo dyan sa pasakil. Mami, Uy, anong ginagawa mo dyan? O, di ko tao, darakulaon. Yehey! Mango, mango, mango. Hala, Jokelyn, hala. Pugti. Ubal na yan, o di nga na ubal ng kinakan ko, mahamis. O, tama na yan. Tama na, paparakuan mo pa, di pa mo. Masiram nga ni sa lulutoon na alamang ni Wilma. Dapat kato, winalat na. Bako pati ning masiring manggata. May masiring. Bako ning masiri pag-ari kami. Bakong masiri na pa, ano? May amamasing, kung may amamasing ninyo, dahil ni kukuruan ng iba. Sabi da kaya pag itong nangingidam, naalsam ang mangga. Dai man maalsoma. Kaya ako lang nangingidam, iginako, dai man. Maalsoma. Si Duhat, Tito Omi. May bunga. Tama na yan, Jocelyn. Ta balon tayo sa beach. Makararigos kami, Tito Omi man. Ta anniversary daa ni Uncle Edwin. Tapos ni Auntie Linda kasuodma. Tapos si Auntie Yuli nag-aalok man. Pag-uli ni papa mo, Nuarin ka mauli, Jocelyn? Ha? 20 ka pa? Masay, hindi ka na abuton pala ni mama. 22 mauli. Tama naman yan, Jocelyn, hoy. Salamat. Nice ka. Ang ako nahulog. Yeah, magayonon dyan. Fresh ka. Magayonon digdi ang view. Dati, kang yaon ako dyan ka Lola. Kang buhay pa si Lola. Pirmi kong yaon digdi sa umahan. Maganda na pagbuhat ang lola. Ayo. Magayonon dyan. Pirmi kong yaon dyan. Tapos, pag aalas 6, ma-Santo Rosario na kami. Iyo to nagtukdo sako mag-rosary. Igdi ho! Uya ho! Ay na si Dave. Lula na si Dave. Nalingaw ka na ta nagayonan sa imo, Dora the Explorer. Dora the Explorer. Dora the Explorer. Oops. Yeah. Ayan po ang Doña. Putang laboy. Struggle is real. Whoops! Okay, going up. Hi. Lalaganan mo ning background music, ha? Kaya nga ni, dai parani baga. Bago ning phone mo. Ha? Sa may sain ang daga na, Ate Ipi? Raot na ang tsinelas ko. Hi, Dave. Nahulog pa. Ay, Dora the Explorer. Hi, Joki. Di man nagpapahalata ang pintura ni Auntie Linda. Leni Robredo kita. Oh.